Хәышықәса раԥхьа Аԥсны Жәлар Реизара афбатәи аԥхьара адепутатцәа ирыдыркылаз азакәан ҿыц ҳхатәы бызшәа аҩаӡара ашьҭыхра иазырхоуп, ҳбызшәа астатуси уи ахархәареи шьҭнахуеит ҳәа азыԥхьаӡаны ауп ишазнеиз ҳәа азгәеиҭеит Жәлар Реизара адепутат Инар Гыцба. Иара иҳәоит, убри аан адепутат ипрофессионалтә ҟазшьақәа уи анырра шанамҭо. Нас ирдыруан зегьы ибзиаӡаны иааиуа аԥхьара азыҳәан, аабатәи аԥхьара азыҳәан, нас убри аценз ҳәа зыхьӡу убри иаҭахоит ҳәа. Аха сара ҽа ганкахьала сазнеир сҭахуп убри азҵаара. Уи иара нас шьоукы уажәы ус рҳәоит, ргәы иаанагоит, ари нас исзымдыруа абызшәа дара рзыҳәан иуадаҩхоит. Гәыбӷан сышәымҭан, аха сара аԥсшәа аҵара салагеит нас абжьбатәи акласс инаркны. Уи азыҳәан изҭаху аполитикатә кариера Аԥсны аҩныҵҟа ишьақәзыргыларц зҭаху дара рзыҳәан алшарақәа иҟоуп. Ари апроект еиҳарак абызшәа иадҳәалоуп. Уажәы ҳара ҳҭагылазаашьаҿы нас иҳамҳәар ҟалаӡом, ну, апроблемақәа ацуп. Иара абри азакәанопроект абызшәа астатус иара ашьҭыхра азыҳәан, насгьы ахархәара азыҳәан иацхраауеит ҳәа. Убри ала нас абызшәа апроблемақәа иӡбахоит ҳәа иаҳзыҳәаӡом, аха иацхраауеит. Аполитикатә аԥеиԥш схы иадызбало, нас иҵегь хәыҷык аус адуланы, нас абызшәагьы рҵара акымзар акгьы ҟалаӡом. Аполитика зҽазызкуа ауаҩы азыҟаҵара бзиа имазароуп, иара еиликаауазароуп жәлар рымаҵ ауразы адепутатрахь дышнеиуа. Иахьа ихатәы бызшәала анхаҩы иацәажәара анилымша уи рыцҳароуп. Дарбанызаалак имоуп алшара абызшәа аҵаразы, досу еиликаауазароуп уи ада аԥеиԥш шҳамам, иҳәоит Аслан Кобахьиа. Аԥсуа ҳәынҭқарра изаҳҭоу еиԥш, аԥсуа бызшәа иара аҭыԥ ааннакылароуп. Аԥсуа жәлар рымаҵ аура аполитика ухы азукуазар, президент данцоума, депутатра данцоума, уи ҽазыҟаҵара аҭахуп. Уи аҵара аҭахуп, уи абызшәа изахәҭоу азныҟәара аҭахуп. Дара иарбан ҳәынҭқарроу адунеи аҟны иҟоу, аҳәынҭқарра бызшәа ззымдыруа политик дыҟан, Франциа дыҟан, шәаҳахьама, Урыстәыла дыҟан, шәаҳахьама, Америка англыз бызшәа ззымдыруа дыҟан, шәаҳахьама, ҳара Аԥсныгьы. Сара еиҳараӡак уамашәа избо, абри иара изрыдкыло ззымдыруа рацәоуп, иара иақәыӡбап ҳәа иалагогьы аԥсуаа роуп. Атәым милаҭ, сара ибзиа сгәы иаахәоит аерманцәа, аурысқәа, ԥсышәала ҷыҳәа ицәажәо аҷкәынцәа ыҟоуп, аӡӷабцәа ыҟоуп. Ихынҳәуа рдыруеит, аҳәынҭқарра бызшәа зҵатәу рдыруеит. Ҳарҭ аԥсуаа пату ақәҵаны ҳацымныҟәар ари хатә ҳәынҭқаррада инхан иаҳзыргылаӡом. Уажәы апрезидент алхрақәа имҩаԥаҳгаз ҩыџьа роуп аԥсшәа бызшәа здыруаз. Егьырҭ гәаҟуан. Апрезидент рахь ицап ҳәа ихәыцуа уи хәышықәса еиҵымкәа дазхәыцуазароуп, ҽазыҟаиҵозароуп. Жәлар Реизара адепутат Дауҭ Хәытаба иҳәоит, иахьазы акомитет аҿы азакәан ахәҭаҷ аиҭакра алагаларазы аус шадыруло. Ишыжәдыруа еиԥш, Аԥсны иҳамоуп аҳәынҭқарратә алхратә комиссиа, изнымкәамкәа, иҩынтәымкәа Дмитри Зураб-иԥа Маршьан нас иахагылоу уаҩы ҳаиҿцәажәахьан, убасгьы иҳәахьеит, 2012 шықәсазы ирыдыркылаз азакәан аусуратәы иаҭахуп даҽа хәҭаҷқәак убра даҽакала иҳаҩыр. Иахьа иҟоу азакәанопроект аҿы алхратә комиссиа, абри абызшәа адырра акомиссиа ԥырҵырц азыҳәан убриоуп уажәы шьаҭас иамоу абри ахәҭаҷ, азакәанопроект ахәҭаҷ. Аха ишызбо ала, нас иалашәоит ирацәаны уи еилкаауп, аха уи аамҭа, иаша шәасҳәап, ицахьеит. Уи 2012 шықәса азыҳәан ирыдыркылеит, маҷк изгәамԥхогьы ыҟоуп, нас рхатә гәаанагара ара дара ирымоуп ауаа. Саргьы сахьақәшаҳаҭ ыҟоуп, избанзар ус ҟалар ҟалаӡом, ҳара Аԥсны Жәлар Реизара апарламент аҿы аԥсуаа рыда уаҳа аӡәгьы дҟамларц усгьы иашахаӡом. Ҳәынҭқарра азхаҵара ҳҭахызар, ари еиԥш амҩа ҳақәлар бзиаӡам. Аха сара убас сгәаанагара ыҟоуп, абыржәы иҳадаҳкыло азакәангьы ишахәҭоу еиԥш аус аур, убри абызшәа адырра акомиссиа иаԥҵахо, дара ирымоуп убри еиԥш алшара, макьана абри урысшәала уҳәозар ажәа уровень, абызшәа адырра уровень даҽакала аҟаҵара. Иҟоуп, Урыстәылоума, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿоума, ауровеньқәа еилыркаароуп. Азакәан аҿы уи иануп. Абыржәы ҳазҿу аус ҟаҳамҵар, убас иҟалоит, алхрақәа аныҟало, ҳзакәан ишахәҭоу еиԥш аус ауӡом. Нас, хымԥада, уи аӡәык-ҩыџьак ракәым, ирацәаҩны ҳауаажәлар ирҳәоит, азакәан аҿы иануп абызшәа адырра, насгьы исҳәар сҭахуп, уи аԥсуа бызшәа ада аурыс бызшәагьы убасҵәҟьа иануп убра, идыруазароуп. Азакәан аҿы иануп, аха егьыҟашәҵаӡом. Уигьы иашахаӡом. Ари аконституциатә закәануп. Аха, са сгәаныла, уажәшьҭа шьҭахьҟа ҳцаргьы иашахаӡом. Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Леонид Лакербаиа азакәан ҿыц алагалара дақәшаҳаҭӡам. Абызшәа адырра хымԥадатәины аҟаҵара аасҭа, адепутат идырра, ипрофессионалтә ҟазшьа ауп ирӷәӷәатәу ҳәа азгәеиҭоит Леонид Лакербаиа Аԥсадгьыл инфо иаиҭаз аинтервиу аҿы. Ҿырԥштәыс иааигеит апарламент раԥхьаӡатәи ааԥхьара адепутатцәа Зураб Аҷба, Наҭела Акаба, Станислав Лакоба, амилаҭтә хақәиҭратә қәԥараҿы злагала дуу. Три человека, три ярчайших представителя абхазского парламента первого созыва, в котором избирались исключительно депутаты по своим качествам. Все трое были абхазами, но все трое не знали абхазского языка. Представим себе ситуацию, что они захотели бы участвовать, да, даже гипотетически, в выборах следующего года, у них бы не было никаких шансов. Чем мотивируется сегодня знание языка? Да, конечно, прошло столько лет. Наверное, надо было бы преуспеть в знании языка. Тут много проблем. Это боль всех нас. И нам надо думать, что делать дальше, но отсекать людей, особенно другой национальности, я считаю, это абсолютно неправильно. Аслан Кобахьиа иазгәеиҭеит, аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рзы аҭагылазаашьа даҽакала ишыҟаз, аполитикцәа рхәыцшьа, рдырра, рызнеишьа даҽакын, иахьа аамҭа аҽаԥсахит, имарианы аполитика иазнеиуа рацәаҩхеит, иҳәоит иара. Ҿырԥшыга шәзаазгоит, Владислав Арӡынба аԥхьа дааины Аԥсны данахагылаз, даара ицәыуадаҩын ԥсышәала ацәажәара, зегьы еиликаауан. Аха Владислав Арӡынба аибашьра аамышьҭахь ԥсышәала ауаа дрыдтәаланы ԥсышәала аинтервиуқәа ҟаиҵон. Уара аҳәынҭқарра уанахагыла, аҳәынҭқарра уи ҳазшаз имчала уахь уаннанага, уҭыԥ аанукылароуп. Сара ишышәҭаху шәԥхьаӡа, аибашьра ҟалаанӡа аԥсуаа рыҷкәынцәа аҳәынҭқарраҟны аус зуаз, депутатроума, усҟан ԥсышәала ацәажәара акәӡамызт ирдыруаз. Аԥсуа классикцәа иаарыҩуаз зегьы иаԥхьон. Ашәҟәыҩҩцәа ирылатәаны ирацәажәон. Убас иҟаз ауаа ракәын аҳәынҭқарра анапхгарахьы инеиуаз. Аха усҟан уа цензгьы ыҟаӡамызт. Аха даҽакала аԥсуаа рыҷкәынцәа аҳәынҭқарраҟны аус зуаз ихәыцӡомызт, ԥсышәала анхаҩы узимацәажәозар, ԥсышәала ашәҟәыҩҩы узимацәажәозар, аҵарауаҩ узимацәажәозар, актиор узимацәажәозар, иарбан ҳәынҭқарроу ари имҩаԥуго? Шәышәҭаху шәхьаца, сара абас ауп сзахәаԥшуа. Уи акы аӡәгьы игәы иалымсааит. Ари зегьы ирылшозар, зегь президентымхози, зегь депутатымхози, аха, баба, са сыԥсуоуп ҳәа ухы ануԥхьаӡа, ԥсуаҵас ухы мҩаԥуга, аԥсуаҵас ахы мҩаԥгара Аԥсны Аконституциа пату ақәҵа. Жәлар реизара аабатәи ааԥхьарахь ралхрақәа рҟынӡа шықәсыбжак инацны аамҭа ыҟоуп, уи иалагӡан уахь зхы ықәзыргылараны иҟоу акандидатцәа ирымоуп алшара рбызшәа аганахьала рыҩаӡара ашьҭыхра. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра.